Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Dyson V8 süpürgenizin bataryasını nasıl değiştireceğinizi adım adım göstereceğiz. Öncelikle ihtiyacınız olan araçları hazırlayalım. Bir tornavida seti, yeni bir batarya ve bir temizleme bezi gerekecek. İlk olarak, süpürgenizi kapatın ve fişten çekin. Şimdi, süpürgenizin arka kısmındaki kapak vidalarını açmaya başlayacağız. Tornavida kullanarak, dikkatlice bu vidaları sökün. Vidayı kaybetmemek için bir kapta toplamanız iyi bir fikir. Vidaları çıkardıktan sonra, arka kapak kolayca çıkacaktır. Kapak açıldığında, eski bataryayı göreceksiniz. Bu bataryayı dikkatlice yerinden çıkarın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece işlemi profesyonellere bırakabilirsiniz. Yeni bataryayı almak için öncelikle doğru modeli seçtiğinizden emin olun. Yeni bataryayı, eski bataryanın yerleştirildiği yere dikkatlice yerleştirin. Bağlantı noktalarını doğru hizaladığınızdan emin olun. Bataryayı yerleştirdikten sonra, arka kapağı tekrar kapatın ve vidaları sıkıca yerleştirin. Kapağı kapattıktan sonra, süpürgenizi temizlemek için iç kısmını kontrol edin. Toz ve kir birikintilerini temizlemek, süpürgenizin performansını artıracaktır. Temizleme bezinizi kullanarak, iç yüzeyleri nazikçe silin. Gerekirse, bir fırça ile köşeleri temizleyebilirsiniz. Son olarak, süpürgenizi elektrikle besleyin ve yeni bataryanın doğru çalıştığından emin olun. Eğer batarya sorunu yaşamaya devam ederseniz, tamir öncesi fiyat teklifi almayı unutmayın. Eğer bu süreçle ilgili daha fazla yardıma ihtiyacınız olursa, telefon yok, seyahat yok hizmetimizle sizin için en uygun çözümü sunabiliriz. Bu şekilde hem zaman kazanmış olursunuz, hem de kaliteli bir hizmet alırsınız. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.